Mèlè tabbhuwân. Orèng Islam ko'. Alè' hikmah, alè' sè bâdâ toron, sè rabbhi bâdâ toron, alè' hikmah kalabân lin. Alè' lin bân hikmah sè bâdâ toron. Ambâ'âghi tali sakti, kaulâ ambâ'âghi. Nyambâ'â, nyambâ'â. Alè' hikmah, ampon toron jhughân lin. Agoyang, agoyang, goyang kanan, goyang, goyang kiri. Senggol kanan, senggol kiri. Bersama Putri On-laon merrè ka anu, kabut parabut. Nèko bulân ècapo'. Ècapo'. Nèko amsali ècapo' pencung, Lè'. Rasuki nèko ma' soro ngèjhung. Kèng marè nèko ca'na amsali èsoro anyanyi. Hikmah sè nyanyi apa, San? Lè'-kolè' naberri' matana copok, kan? Sèyang malem bulâ ta' nyeddhâ tèdung, jhânjhi bilân ta' kèra burung. Dhika mon ajhânjhi maddhâ' jhâ' mabânnè ka Abu Sarah. Sadhâjâ ampon padâ kompak. Nèka tali sakti, tali sakti, apel moraes. Mon anèko pa'andhika, Lè', nangkowi ajas warna sè coklat, nèko tali sakti dâri Biyongan. Apel moraes nèko pon ngèrèm. Apel bân camara nèko pon ngèrèm, nèko pon ngèrèm. Anyo'ona pangèstona Suyono. Pangèstona, pangèstona. Tarètan Ka' Mojib ma' soro ongghâ. Tali sakti najjhân jhâu dâri Biyongan nèka. Pangalog. Sura Abu Rama Iqbal ma' ampon ngèrèm-ngèrèm. Boleh, Bapak, nyanyi ya? Hah? Jhâ' eng-saèngan, Mang. Èpanyanyi ya? Iyâ, èpanyanyi ya? Anyanyi. Baijus, Baijus. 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 Hikmah. Asik, asik. Yuk, goyang bersama Hikmah Putri Family. Yuk, Elin, sè bu-lembu kata. Joget, Cok. Sabar, pokoknya. Asik, asik. Goyang. Alako kana. Asik. Matur nuwun.